Aleluia. Amare nai saras nais. Kado djes e chiro djes, nai dam les tut, mo dad, panglan les. Te mangas tutar servisavo manca, mo dad. Te tu amenca. Chi voi andal kerdimas kar amende ando sfânto anav che shavyasko Jesus. Amen. Amen. Bogedo le Devlesko sâkesko themesko e kadala djesa, te das encouragement. Encouragement. Te jas angle ando djesa kai si trudno. Kurko kai nakhlo, džandas gândul, amaro dad, si ma mila, compassion. Haide, šukarav tut. Na bolde man nepal. Kado kurko gândul kai tradel, amaro dad, ai ačhan ma kana mothav tumenge. Nai mugo gândul, nai mugo buchi kasari te rodav so gândim me, ke si sukar divano te al pe chone. Mangav samo le Ilesa o Del te sikavel so mangal te mothol amenge, na ferdi tumenge, manga te sičuvas lestar. Adjes o divano avel katar ek manus kai žanglas le Devleske sa misto. Stari saras te gâtos amaro gândul, mangavas te das ek worship. Divanonca kai phenem tumenge, univar trudno amenge te mothas le, ma trudno te mothas jekh avreske drago san mange. Kristo phendas: Me merav anda tumende. Ai me sam leske palpale, drago san mange. Kamav tut. Le vorbi mek te aven anda cho ilo ludžimos. Mek te avel chiro communication karing leste. Va žukarol tut katar le vastenca. Aven gâtos saras amaro ilo, te lel le sămânța kai o Del mangal te thol. Phenas leske: I love you. Kaj but bers kerdeas buči katar ande Cranberry. Sinčilo peski buči, aj kerdeas la misto. Servisardeas amare dades. Aj vi le Devleske šaven šejan saj i lesa. But bers ande Cranberry kerdeas buči, akor ande kaja forme maladžilem aj servisardem lesa pale. Raduimes te dikhav les maškar amende palpale ando Los Angeles. John, saj aves opre drez amigo service džimasa. Welcome. Welcome home. Happy Lord's Day, church. Amena isi le Devleske čačeske. It's good to come home. Aj amaro Del lašo, aj žuvindo, amen. Amen ušteas saobe. Aj putras kako service ludžimasa. But before te žas angle, ma ka pučav tumendar a favor. Si kaj muro phral ando Houston, godžo hood, 24 years old. Vej bušel Brandon. Mangav tumen te nikelen ando ludžimos, 'cause sar dikhle doktorja kaj si la cancer. Aj phende gajze kaj trubul la chemotherapy. A mangav te ludžin tumen, te kerel Del peski buči te azbal la, aj te sesterel la. Kaj saj avas palpale, aj das la testimony le khangajaske, kaj amaro Del žuvindo, aj sastiarel, amen? Akana phandavas amare jakha aj mangas ludžimos. Nais tuke muro Del, čačes muro Del, nais tuke because muro Del saj avas khere muro Del. Nais tuke pala kakja khangeri muro Del, because čačes muro Del kerel so tu phendan lake te kerel muro Del. Agjes muro Del pučas te bloslovis kako service muro Del. Ando anav le Dadesko, le Šavesko, aj le Sfânto Duho. Pučas muro Del, ki presence te avel amensa muro Del. Muro Del, agjes te haleras tu muro Del, like never before muro Del. Chi vorba kaj žal angle muro Del, te na numa ašunas muro Del, te trais chi vorba muro Del. Muro Del, bloslovisar ke servitoros muro Del, kaj anel e vorba angle muro Del. Ašar amare gundija muro Del, amare ile muro Del. That we would receive the word muro Del. In Jesus' name, ludžis ame. Aj saobe phenas. Amen. Amen. Aleluya. Kurko kaj nakhlo e bukva Luk, tradeas ame amaro dad te dikhas, ali prvi vorbi kaj sikadžile le te žan palal te sičon. E prvi vorbi kaj sikadeas sas: Avilo pe peski godžo šav kaj durilo katar o dad. Aj amboldeas palpale ka o dad. Aj o dad mothol, compassion sas les pe leski glata. Ande bukva Matthew 9:35 aj 36, o Del kaj phirdeas pe phuv, Kristo, phendeas: Dikleas po them sar bakroge kaj nas le pastuho. Didn't have a shepherd. Dikleas pe lende, phengja, sar te dikhel sa lengo čhino, lengi dukh, lengo nakazo. Phengja, they were sheep that their problems were so great, they didn't know where to turn to. Aj ov phendeas, dikleas pe lende sheep, and in John 10:10 phendeas, "I am the good shepherd. I give my life for the sheep." Sinčile ame also pe zor, ča lel ame o Del sar te mothas kogatar, aj te thol ame te keras, aj te avas leste. Lesko zakonos sikavel ame, del ame vremea, del amensa mistivales. Aj rodel te asunas, aj te avas po drom sar kerdeas kodo šav kaj amboldeas palpale. Butivar žene den mansa duma, aj mothon mange savka, my pastor. Phengja, tu maj paser san vas o Del. O Del asunel tute. Aj tala kadea nais le Devleske. Aj me mothav tumenge pa jekh ženo, čačes sas pas o Del. Uzisardeas les, srpisajlo o Del lesa. Adea zuralesta ramosardeas leske vorbi, le Devleske vorbi, leske gânduri. Ai adjes amari Bible si. Kodo si o prophet Paul. Paul ramosardeas vareso, ai phendeas kacha: Em sa charasnem te janav sa te phrala. Ma kacha yek buchi janav. Bistrav so sas arachi. I forget what was yesterday. I live for today, and I look forward to tomorrow. Bistrav so sas palpale, adjes o djes o baro, ai dikhav angle pe tehana. Sogodi nakhlo bistrav, durjara mandar, ai o Paul sai mothol morimathadžile varekai. Kadea zurales rodelas o Paul te kerel le Devleski voja. Kana mekleas pesko barvalimos, mekleas pesko than ani kumpania, mekleas sa pesko barimos, deas pe le Devleske te servil les. Kai sas lugudime bari buchi el kerdo, uze marenas mui lestar, mangenas te mudaren les, vi marde les butivar. Vola angle te kerel le Devleski buchi, ai te servil kavre manusen.